people o, how una dey? I greet una according to una time. My country people o, na about Queen Mariam matter na I carry come. My people, una know say dem let us know say Queen Mariam, the elders of Ile-Ife Council, dem find am for gross misconduct, for the way be say she dey behave, for misuse of power and abuse of office. Say so, Queen Mariam don carry out all the things wey be say dem say make e buy goat, drink, all the gbogbo tigbo. Now, Queen Mariam don come out to come tender apology to Ile-Ife Council of Elders, Council of Women, Council of Olori, all the dignitary that involved. Say he want to beg them, say he want to personally tender an apology. Whatever that happened in the palace, say he take the blame, no matter the matter, say he decide to take the blame, he decide to take the blame, and he decide say he go dey behave well from today, from now henceforth. Say because she felt so bad when everything wey be say e happen to the palace, dem go dey shout, "Queen Mariam, Queen Mariam, Queen Mariam." Say the thing is not giving her joy. That is why. My people, na dem say, na now you wan come dey apologize when you came out, when Kabiyesi never marry you, when dem come introduce you, say you know the say Queen Naomi no reach to buckle your shoe. Queen Naomi no reach to buckle your shoe. When dem bring out your picture, everything, when you come out, we come see say na you na supposed to dey buckle Queen Naomi shoe. So, my people, what am I saying in essence? That you shouldn't be looking down on somebody. Don't fight person wey be say e no fight you. Na im be this Queen Mariam now. So now this thing don give am bad, bad record. As in, when dem say bad record, she no just feel dey happy like that because the way the whole thing be, una dey see am so. Now, after Queen Mariam don give the elders forum everything, the council of elders, all the requirement wey be say require, wey be say dem require for her, she come thank them. She come tell them say, in fact, she dey very, very sorry for all the investigation, for all the embarrassment, everything wey be say dem know say Queen Mariam bring into the palace. When e be say e no dey good, make dem forgive am. Say she has decided to turn a new leaf, that as she dey here, even if Kabiyesi want to marry 30 women, 30 o, e no hide the matter. Say with all sincerity of purpose, im go support Kabiyesi. Say im go support Kabiyesi. Say this thing wey be say e display like say na jealousy and the rest. Say make dem no blame am o, say because na human being na im be. He say na human being na im be o. Say that spirit of jealousy is in human being. Say so make dem forgive am. Say because where e take bad na when you go dey jealous person, come dey do unhealthy competition with the person. Say that one no too good at all. Say so im don take a new leaf. Say im, no be small thing o. And dem come dey look Mariam. Mariam, you take a new leaf, you. No be this Mariam wey be say dem know. Wey be say if dem catch am for farm, e go enter barn. If dem catch am for barn, e go switch to farm. Say na im dey come dey talk all this one. Okay o. Say no wahala o, make we dey see. Make we dey go for farm, make jungle dey mature, make yam wey we plant, make e dey mature. Make we see whether true true. My people, no be for this internet space where we dey, we go know whether true true, whether Mariam don repent or e never repent. Say because na only one small thing now wey be say dem go take tempt am, e go fall yakata. Only small thing wey be say dem go tempt am, e go fall yakata. Say so, make dem no worry. But from wetin we dey see, e fit be say true true, Mariam don repent o, we no know. But anyhow e be, we go let una know. Somebody like Ronke, Ronke don escape that one. E come leave, he and Mariam na dem commit finish o. Before you know, e come smartly leave Mariam for four junction. Come dey phone better person, Onyema Emeka. We go know how far. So my people o, for some time now, in fact, since wey be say Queen Lizzie and Kabiyesi come back from from vacation. The palace is in a state of serenity. Everybody just dey calm, just dey quiet. Dem no fit just dey talk. Everybody just dey quiet. They just dey wait make Kabiyesi come announce anything for them, because according to report, they say Kabiyesi say he don hear a lot of things wey be say dey go on for this im palace. And him wey be say be Kabiyesi, into this his kingdom, he is going to screen, he is going to do a lot of things wey dey be say, you know, he is going to reshuffle everything and make sure that everybody respect their boundaries. Say you see these boundaries, all of them need to respect the boundary, because when he married them, when a lot of people dey complain say, ah, why be say Kabiyesi go dey marry them? He tell people say he dey do wetin Ile-Ife people want. Na so Kabiyesi talk. He say na wetin Ile-Ife people want na him dey do. And if una notice one thing, una go see say Kabiyesi is not really happy, because he go dey do wetin Ile-Ife people want make he do and left himself. Although sha, some people say is what they call selflessness. When somebody is selfless, that person is good. Say because you only think of other people well-being and leave your own. So they say Kabiyesi no try you. Say make Kabiyesi come reshuffle things, make he make sure say he put things in place so that every queen go know wetin he suppose do, the do's and no do, the things wey be say you suppose do, and the things wey be say you are not supposed to do as a queen. Make Kabiyesi, if Kabiyesi no go fit get time lecture them, they should bring somebody that will school all these Oloris them. Say because e get the way wey be say queen dey comport themselves, both for public and in the space. Say so, my people o, if una see wetin dey go on for this palace these days now, you go see say e be like say as Queen Naomi want to come back to the palace, other queen now, they don dey borrow sense. They don dey borrow sense, dey make sure say, ah, they no go do pass themselves o. They just want to live in peace. Like somebody like Queen Tobi, Tobi say, this her second chance wey be say dem give her so, she dey mind her business o. She no want anything wey be say e go give her bad name, as in when they go come give her one kind name, say Tobi do this, Tobi no. Say she no want her like that. Say because when she hear say, ah, when she hear those wahala wey be say they get with Kabiyesi, when a lot of people hear am, some people were happy. While some people no happy, they say, ah, Kabiyesi, Queen Tobi fit you. She's beautiful. So allow her be. So my people, Queen Tobi now and Kabiyesi, they marry. So me, I go come back to come give una exactly how e be. As I dey hear the gist, I go dey bring am. So my people o, this na boring gist. Make una subscribe in case una never subscribe. Una have a nice day. Bye.